Bumbu-bumbunya ada bawang merah, bawang putih, cabai merah, cabai hijau, itu kita iris-iris tipis. Nah ini ya, setelah kita iris-iris tipis, aku pakai daging cincang. Ini yang udah aku megukan. Nah ini sekarang ditumis yang tadi, bumbu yang sudah diiris-iris, dan dimasukkan daun salam. Baru daging cincangnya kita masukkan ke dalam tumisan. Lalu campurkan wortel dan labu siam yang sudah diiris-iris, korek api seperti ini. Masukkan air kaldu dari rebusan daging sapi atau air biasa juga bisa. Nah, ini kita aduk-aduk sampai matang. Nah ini kita masukkan merica bubuk. Masukkan gula pasir, kaldu jamur atau penyedap lainnya kalau mau lebih gurih. Nah ini garam sekitar kurang lebih 2 sendok teh, atau bisa dicicipi lagi sesuai selera. Ini kaldu jamurnya kita masukkan lagi sekitar 1 sendok teh. Lalu kita aduk-aduk kembali sampai benar-benar bumbunya meresap. Ini sudah matang ya sis, tinggal kita sajikan dan ditaburkan bawang goreng. Yummy, tumis labu siam wortel dengan daging cincang.